Lokual mi ta bai splika un tiki ta e idea ku nos tin kon pa hasi e trabounan, anto e planifikashon di e proyekto. Si ta bon awaki, boso ta wak un plachi ku e faseringnan di e proyekto. Nos a splits e proyekto den tres fase, ja, fase 1, 2 ku 3, kual e fase 1 ta e fase di entrada di TCB te ku Mona Lisa, fase 2 ta Kaya Isla Riba, anto fase 3 ta bisa di negen straatjes, Digicel mas o menos te ku LD Gerards, anto tambe Kaya Kòrsou. Nos lo kuminsá e trabounan ku fase 1, despues den 2023 nos lo sigui ku fase 2 ku fase 3. E trabounan, manera diputado Kroon a bisa, ta kuminsá 19 di sèptèmber, anto nos lo sòru pa nan ta kla promé ku Pasku. Dus nos tin opleverdatum riba 16 di desèmber, i asina nos tur por gosa di e Kaya Grandi, gosa di Pasku, anto sera aña di un manera grandioso. Ja, e fasenan, nos a skohe nan di tal manera ya ku nos por minimalisá e overlast na tur hende. Nos lo kuminsá e trabou den fase 1. Sei men, por ehèmpel, kaminda bo ta drenta normalmente na TCB i kore bai bijvoorbeeld Banco di Caribe, e kaminda lo ta blokeá. E fase nos a kisa di tal manera ku ora nos lo bòltu e verkeer na Kaya Kòrsou òf Kaya Isla Riba, anto kore bin bèk di tal manera ku eigenlijk mayoria hende, tur hende por yega na e kaminda ku nan mester ta. Asina, komo proyekto, nos a prepará i pensa tur kos di e proyekto, anto pa nos por ehekutá di un manera ku nos por realisá e deadline òf e planning ku nos tin, anto sòru tambe pa komunidat por sigui usa Kaya Grandi i hasi e kosnan ku nan mester hasi. Op hoofdlijnen eigenlijk esei ta e fasering. Nos lo kuminsá aki un 2, 3 siman ku e trabounan. E promé trabounan lo okay. E promé trabounan lo bisa contain sloopmento di e kaya, sigui pa buta riolering nobo. Nos a diseñá e riolering di tal manera ku nos no ta bai haña ningun overstroming nunka riba e kaya. Nos a integrá e parti di e problema di awa ku tin na Subway. Anto asina nos lo breid uit e riolering den Kaya Grandi, anto sluiten aan riba e riolering, anto traha un